Tiq hawr nyiq Saqmeuqlav sanqbof. Tiq hawr nyiq Saqmeuqlav sanqbof heu-aq, Lurta sanqbof-anr nae lartsaf ghae taq-euq yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae ghoeq pur tiq pur hawr-eu tser pur tiq pur mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq nae lardov-awr nae Sirnav gawqjawq-anr jawrnaq mrlar-awr, Miqyaer nae zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-euq mae. Khoernar, 40 khof ghae-awr nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr larkeuv-awr nae, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf paq-aer ghae-euq mae. Yarkhaq dar-eu sanqbof-euq lafkhoer hawngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq yawdoer yawcawv nae bi uvlanr taq-euq gar yamawr-eu mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-anr tsaq-awr dawr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq mawf nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav, Irsaqleqlav sanqpaq yawbae ghaq Sawrluv hawr-eu sanqpaq Daqbir garkawv boftaq-euq mae. Tsawrhaq tsawrma heu smr ghaq luf arjeuq arca gmlar-awr nae sanqpaq jawrlar-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Tiq hawr nyiq Saqmeuqlav sanqbof heu oeq dzanq oeq pav birpav nya-euq mae. Ardanq baelar-eu dzanq-aq, tiq Saqmeuqlav sanqbof deuvma 1-anr nae 7-anr keuvni-aq, Saqmeuqlav-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Nyiq dzanq tiq dzanq-aq, deuvma 8-anr nae 31-anr keuvni, heu dzanq-euq lafkhoer nyiq pav bir ngae, ardanq baelar pav-aq, sanqpaq Sawrluv davlar-awr nae nyiq pav tiq pav sanqpaq Sawrluv gaka-ir-euq coq-ir-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Khoernar, nyiq Saqmeuqlav deuvma 1-anr nae 20-anr keuvni-aq, sanqpaq Daqbir davlar-eu gar yamawr-eu mae. Sanqpaq-euq Daqbir aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq nymrkhanq khawf tsawqtoeq-ir gar yamawr-eu mae. Arsaq saq-ir-eu dzanq deuvma 21-anr nae 24-anr keuvni-aq, aqjeq aqjox-aer haw-eu tsaqla laer bofsaq saqtaq-euq mae. Tiq Saqmeuqlav deuvma 1-anr nae 3-anr keuvni-aq, Haqnar laer kur-eu zaqmiq aqbur heughaq Miqyaer-anr tanqshar-eu mae. Zaq bijawr le naeqlaf laer Miqyaer aqyawf-euq shardawq narhaq-awr nae zaqyo tiq ghaq bijawr le-awr nae Saqmeuqlav laer myanrnaeq-awr nae aqyawf laqkhaq caerlar-euq garkawv mae. Tiq Saqmeuqlav deuvma 2 lafkhoer Haqnar-euq dawqcar bofanr taq-euq mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq aqjox-aer doer-awr aqjox-aer cawv-eu khawf, Miqyaer-aq gar mrluf-eu mae laer car-eu uqtaf, maeqhu paw mqmaq maqbyav zarzir-euq sanqpaq Meqsirya daefle-awr nae kakhof le bibuq-ir mae laer cartaq-euq mae. Haqnar nae car-euq dawqcar heu-aq, maeqhu paw garkawv deuq-euq mawrkawr-anr dur-eu mae. Khoernar, tiq Saqmeuqlav deuvma 4-anr nae 7-anr keuvni-aq, Pirlirtiv tsawrhaq deuq huiqlar-awr nae aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guirdeuv deuvlar-eu garkawv yagui mawr-eu mae. Pirlirtiv tsawrhaq guirdeuv deuvlar ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr guiqlanq maqshar maqnarhaq-aer, aqyawfmaf dawqma sarjax bawqkeuv bafdov lef-awr nae, khoer-euq baqdanae taef-aer deuv ghaq nya taef-a laer noeq-awr nae deuv-ir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq nuima huiq-eu mirnae, Miqyaer Pirlirtiv tsawrhaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bideuv ghaq-awr nae, dawqma sarjax bawqkeuv khawf bibaf geuf ghae-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw keuvlar ngae tiqjawr, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nae Daqgoq Miqyaer-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr lavcawv jir naeq-euq. Khoeruqtaf, Pirlirtiv tsawrhaq-euq khoertav nargawr gawrma bi keuvle-awr bi nar bi gawr lar-euq mae. Khoermirnae, Pirlirtiv tsawrhaq dawqma sarjax bawqkeuv khoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi yurkhof lef-euq mae. Garkawv heukawv-anr nae Miqyaer-anr maqtanqshar-aer, Miqyaer-anr maqghoe ni-aq, dawqma sarjax-anr ghoe-awr nae taef-aer ghaqler nya-eu maqngeur-a laer, aqyawf-anr yaghoe-eu mae laer maeqnaeq laf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Tiq Saqmeuqlav nyiq dzanq tiq dzanq deuvma 8-anr nae 10-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav jawrgar lar-awr nae, ngamaf Irsaqleqlav tsawrhaq khawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca lof-aer sanqpaq jawr mawf nya laer sharlar-euq mae. Khoerngae, Saqmeuqlav nuima maqsar-a. Aerkhawf, Miqyaer jawrgar le-awr nae Miqyaer-anr dzawrler-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf geufmawf-eu mirnae yabif naeq-eu nga, bifnaeq taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Sawrluv-anr sanqpaq ka naeq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq sanqpaq yawbae ghaq bigeuf-euq mae. Sawrluv-aq, lafkhoer paw nuima saflar maqmuiq-eu maqshawr-eu ghoerzif yawzif khoer maqanr nga laer mawrlar-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, Miqyaer aer-euq dawq-anr maqjan-aer mrbanq mrlaeq-euq mirnae, aqyawf ya coq-ir-euq mae. Khoernar, deuvma 13-anr nae 15-euq lafkhoer, tsawrmawq mawq-ir-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav, sanqpaq Sawrluv hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawqkhav ngaeq-awr nae maeqnaeq aernaeq gar yamawr-eu mae. Khoermirnae, Saqmeuqlav nae sanqpaq Sawrluv-anr, Nawr-aq, nawq-euq nuirmanq-anr nae yabi gheu ka-awr, nawq-euq nuirmanq-anr tiq ghaq par nuirlar taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Sawrluv nuima huiq-awr nae coq-ir luf ngae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bisheuq ghae-eu sanqpaq bigeuf-eu laer yawqghaq yawq tiq ghaq par laeqhmq luf-eu mae. Tsawrhaq heughaq yawr bozaq pyeuf-eu Daqbir mae. 1 Saqmeuqlav deuvma 16 hawr-eu 17 lafkhoer, Daqbir Gawrliryav-anr deuv ghaq-euq garkawv yagui mawr-eu mae. Daqbir-aq, aqyawf myawqyar mrdzaq-eu yawr bozaq tiq ghaq-anr nae Miqyaer tserdov-awr nae daefluf-eu Irsaqleqlav-euq Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu gar yamawr-eu mae. 1 Saqmeuqlav deuvma 18-anr nae 20 lafkhoer-aq, Saqmeuqlav tsawqtoeq-ir tsawruq uq-ir gar yagui mawr-eu mae. Aerlawq hawrkhawf, sanqpaq Daqbir-aq, tsawqdav-aer larluf-eu gar yamawr-eu mae. Khoerngae, sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr laqkhaq caw caer-eu maqngeur-eu myavnav navlar-awr nae, Daqbir-anr saef-eu laer ghawqmya pov laejae-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr keuvni-euq taekeuv-ir-euq mae. Sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr tae ngae, Daqbir-euq shaevdzeuf yawmuiq mawrlar-eu mae. Daqbir Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr nae, sanqpaq Sawrluv-anr yawdoer jeq maqjanr khofnaeq ni, Miqyaer-anr tanqshar-awr Miqyaer-anr ghoe-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer Daqbir nae bof-eu, Miqyaer kakhof-awr nae bibuq-ir mae laer cartaq-euq cardov-euq dawqcar deuq Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof arsaq saqlar gar-aq, sanqpaq Sawrluv Pirlirtiv tsawrhaq naeq-aer guirdeuv deuv-ir ngae, sanqpaq Sawrluv shir-euq garkawv bofanr taq-euq mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof lafkhoer, sanqpaq Sawrluv hawr-eu sanqpaq Daqbir-euq garkawv, tiq ghaq ga ka ghae-euq nar tiq ghaq davlar-euq garkawv bofanr taq-euq sanqbof mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof heu-aq, Sawrluv-euq daefzir haw-awr nae aqdui khawf, yawqha-euq nuima-anr yatser mr haw-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawzanr jeq jav laf laq, jaqmyawf anr laf laq laer, khoerdeuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae yaghaq ler nya-euq mae. Khoerlof-aer janr nar, aqdui khawf Sawrluv lof-aer maqya pyeuflarni khmq nya-eu mae. Khoernar, Daqbir-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-eu jeq mawrlar-eu mae. Daqbir-aq, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-anr ghoe nya-eu khoer-anr, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq-anr ciqgor nga, guiqlanq yawdzanr bif nga laer byacaevni, sanqpaq Daqbir-euq daefzir-anr nae mawrlar-euq mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof-aq, yawluiv luiv-aer ya aer nar, tsawrhuiq tsawrma Saqmeuqlav, Sawrluv hawr-eu Daqbir-euq garkawv boftaq-euq sanqbof mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof-aq, yawluiv luiv-aer ya aer nar, Sawrluv sanqpaq geuflar-awr nae, aqjox-aer sanqpaq-euq nuirmanq-anr nae bi gheukaq-euq garkawv bofanr taq-euq mae. 2 Saqmeuqlav sanqbof lafkhoer, Daqbir sanqpaq geuflar-awr nae dzoeq-eu gar baelar-euq mae. Deuvma 1-anr nae 20-anr keuvni yawbae pav-aq, Daqbir sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya Miqyaer-euq guiqlanq za-euq garkawv bofanr taq-euq gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, nyiq pav tiqpav-aq, sanqpaq Daqbir yawlaeq yawca yawjawf yawlaf jeq mr-awr nae, aqyawf tsawqtoeq-aer ya ir-euq gar yagui mawr-eu mae. Deuvma 21-anr nae 24-anr keuvni-aq, sanqpaq Daqbir-euq daefzir yawkawr-aer yawluiv luiv-aer bi hawmawr naeqlaf-euq mae. 2 Saqmeuqlav ardanq baelar-euq naeq-aer deuvma 1 lafkhoer, sanqpaq Daqbir sanqpaq Sawrluv hawr-eu aqyawf-euq zaqyo Yawrnaqtaq-euq gharduq tsawrngoer ngoer naeq-eu gar yagui mawr-eu mae. Heugar nae sanqpaq Daqbir-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-euq gharduq khawf tsawrngoer ngoer naeq nya nga laer mawrlar-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 2-anr nae 6-eu lafkhoer, Daqbir aqyawf sanqpaq geuflar-awr dzoeq-eu teu yawmuiq-aer mrmuiq nya-awr, muiqlar sanrlar luf gar yamawr-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Irsaqleqlav arjeuq arca dawqtawvluf-eu gharduq sanqpaq geuf naeqlaf-awq laer aqyawf-anr tanqshar lar-eu gar yamawr-eu mae. Khoermirnae, Daqbir Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-eu sanqpaq geuflar ngae, Yeqlursaqlaeq-euq deuvgeuf ir-awr nae, Zirov laer khawf bifpar naeq-awr nae, aqyawf dzoeq-eu mirkhanq huiqlar duidui luf-eu mae. Khoermirnae, sanqpaq Daqbir dawqma sarjax bawqkeuv Yeqlursaqlaeq meuq-anr bibaf anr laf-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 7 lafkhoer, Daqbir Miqyaer-euq dawqma sarjax baftaq-euq uqduq tanqnymr tsovnaeq mawf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-anr uqduq tanqnymr tsov-eu tsaq mae laq laer Miqyaer-anr narhaq ler-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer Daqbir-anr aernaeq-eu, Nawr maqya tsov-a. Nawq-euq zaqyo yabi tsov-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir-euq dzoeqdzaq bidov le ma laer sarjax bifnaeq-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 7 heu-aq, yaerbof dawqtawvluf-eu mawrkawr kawrtaq-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer Daqbir-anr sarjax dzaqnaeq-euq mae. Maeqhu paw uqduq tanqnymr nymrma tsov-awr nae, mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir dzoeq-eu sanqpaq tiq ghaq dovlar taef-a. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Meqsirya sanqpaq dovlar taef-a laer aer-eu heu, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu sanqbof deuq-euq lafkhoer yagui mawr-eu mae. Meqsirya sanqpaq heughaq Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq gar taf-eu sanqpaq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Daqbir Baqsheqba naeq-aer banq-awr joe-euq garkawv mae. Urliryav laer kur-eu guirdzoeq aqda tiq ghaq khawf yashir-euq mae. Garkawv heu aqjox baelar nga laer aernar, aqyawf aqyawf-euq nymr khaqboeq-anr jawr ngae, Baqseqba ircuf dzuif dzuif-aer jawrgar hawmawr nae, Baqseqba-anr sheuqgeuf-euq mae. Baqseqba heu-aq, Urliryav miqzaq pyeuf-eu mirnae, Baqseqba-anr sheuqgeuf mawf-eu mirnae, Urliryav-anr saef-awr nae Baqseqba-anr sheuqgeuf-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Naqtaq nae Daqbir-anr iqbax pandov naeq-euq mae. Khoerngae, sanqpaq Daqbir nuinanq nuiyu taq-awr nae laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Daqbir-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Aerkhawf ni, iqbax mr-euq baqdanae za-eu arpoeq aqyawf yatawv-euq mae. Khoer-euq tafnar, sanqpaq Daqbir-euq nymrkhanq lafkhoer gardzaq garkawv ghawqmya jeq dovlar-euq mae. Aqyawf-euq zaqmiq Taqmar laer kur-eu tiq ghaq-anr, Aqmnoq laer kur-eu zaqyo tiq ghaq nae Taqmar-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-euq mae. Khoermirnae, Aqbar Saqloq laer kur-eu ghaq nae Aqmnoq-anr saef-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 15-anr nae 18-eu lafkhoer, Aqbar Saqloq sanqpaq Daqbir-anr puiq-awr nae aqyawf sanqpaq geuflar-eu laer laejae-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, sanqpaq Daqbir aqyawf-euq sanqpaq jawrnymr-anr nae caevdov-awr nae caevbyov ir-euq mae, caevzaf ir-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 19-anr nae 20 lafkhoer, aqyawf-euq zaqyo Aqbar Saqloq aqyawf-anr puiq-eu laer tae-eu ghaq yashir ngae, sanqpaq Daqbir laqkhaq maqcaer-a. Aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq tsawrngoer ngoer naeq-euq mae. Sanqpaq Daqbir tsawrmawq mawqlar-awr, aqyawf-euq daefzir arsaq saqlar ngae, aqyawf-euq nuirmanq-anr tiqpov parya nuirkhof lar-euq mae. 2 Saqmeuqlav sanqbof arsaq saqlar-eu gar deuvma 21-anr nae 24-anr keuvni-aq, sanqpaq Sawrluv nae arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq-eu hawr-eu, sanqpaq Daqbir yawlaeq yawca mr-awr nae coq ir-eu garkawv boftaq-euq uqtaf, sanqpaq Daqbir-euq guirzaq yawbym yawnya deuq-eu garkawv boftaq-awr nae, aqjox-aer aqyawfmaf guirdeuv deuv-euq garkawv boftaq-euq mae. Daqbir aqyawf nae maqmr byan nya-euq garkhawf, Miqyaer aqjox-aer ghawqshaq gaq-awr nae bibuq ir-euq cawba naeq-euq garkawv khawf boftaq-euq mae. Miqyaer aqcawq nuideuq-anr ghoe-awr nae Daqbir-anr bi cawba-euq garkawv khawf mawrlar-euq mae. Arsaq saqlar gar sanqpaq Daqbir aqyawf-euq daefzir-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer aqyawf-anr aqjox-aer guiqlanq bifnaeq laf-awr cawba naeqlaf-eu garkawv aqyawf aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae dawqma sarjax bif-eu gar sarjax zif-awr nae, aqyawf-euq mawrdo, aqyawf-euq daefzir-anr, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr cawba naeqlaf-eu gharduq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Maeqhu paw li-eu maqbaw ni dzoeq-eu dzoeqdzaq za-eu Meqsirya Sanqpaq-anr khawf toeqmaeq taq-euq mae. Daqbir-euq dawq ardanq baelar ngae, Haqnav nae car-euq dawqcar khoer naeq-aer khawf taf-eu lof-aer aertaq-euq mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof ardanq baelar gar nae 2 Saqmeuqlav sanqbof arsaq saq-ir-eu garkawv-anr nae yawluiv luiv-aer yaaer ngae, Miqyaer-aq yawmuiq jeq bidov larni gar mrluf mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Maeqhu paw Meqsirya Sanqpaq dovlar-awr nae, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr li-eu maqbaw ni dzoeqdzaq mr mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq, 1 hawr-eu 2 Saqmeuqlav sanqbof lafkhoer boftaq-euq garkawv deuq mae.